Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao no ma sirimo khe bo se. Manipur wo bo siklangma phehlai ye Manipuri Maite bai Kuki rao phehlai ha. Abo ong khe tini yo Kuki rao ni pho no tini montri muisaoh pho no mai ha. Are phi pho no tini yo aro wo phehlaimo thaoh ya. Khe abo mang thaoh ya Kuki bai Naga pho aro wo phehlai ha, kaulai grum ye tong ou, taoh kha taoh wo pho. Bodei khe se miya khe nougkha, chani sal, Saturday wo pho no. Bodei khe Manipur wo hor choungrung ye kaulai phu ye tong ou. Are bo ye tini yo deso ni khupo rao le bari khe chayaruh, chayaruh khe se ongsa ye tong ou. Akhe bodei khe no tini yo Manipuri Maite bo bai mang thaoh ya ong ye, Naga bai Kuki pho no boro wo phehlai ye, jani jani blung brouh rao pho no tini kaulai grung khau ye, bodei khe se Manipur wo pho tini yo tongphla pai ye tong ou. Are bo ye tini yo North East wo no bodei khe ongmo, tini yo chung Kanchanpur ni kaukma rao no chung naisa phi nai ha hing khe, Tripura hatheh rao wo pho buskang ni sal rao wo le, tre buskang wo rao le baluhmo ni sal se tongnai, bodei khe rao de ong nu hing pho no kha, akhe le chung choung ye nai hing khe bari khe uanama suh khe ye chung ma tongphi ou. Are bo ye tini yo Kuki rao, tini jora pho no aro wo kthalai mai ya khe ye onglai ye tong ou. Janja ni ha aroi khalai ye, kha khe ada bai khe ba le saphi ou, Manipur ni Maite bai, tini yo Naga rao pal ong ye, Kuki rao bai akhe onglai mi se hingphi ou. Ada khe ba le, Kuki bai Naga chouh wo khe kthalai ya khe ongphi mi se hing ye bodei khe rao kau kasa ye tong ou. Are bo ye chung nai di, bo North East Manipur ni gothona onglaimo le bari khe ye baluh ye thanng ha, bosi noi bosi tham bodei khe se, borsi noi kalai ye thanng ha, akhe tini 2026 bosi tham ma cholai ye tong ou. Abo dei bai no tini yo, town rao wo se tre hor choungphlai ye, saulai ye, kaulai grum ye, bulai grum ye bodei ong ye tong ou. Are bai taoh kha taoh wo le Manipur wo le Rashtrapati sason khe se cholai ye tong ou. Are bo ye tini yo Manipur wo ba brekhe jora wo kathaoh nai hala. Ha nouh pho de tini Manipur ni bsing yo tre alada khe khaohlai thanng nai ha. Bodei khe se salboi wo khe ye, slái pathung tuilai ye, kaulai grum ye, bodei khe onglai ye tongmo rao se khupor salboi wo chung nuhsao ye khnasao ye tong ou, hamlaimo sal kroi khe ong ye tong ou. Tini yo thaohlaimo sal kroi khe ye, bodei khe tini yo kongthai bara bai kongthai bara, kaulaimo pho nuh ye tong ou. Are bo ye boro wo tini yo ADC, akhe general hingmo dei khe ye town no tongnai rao khe Manipur rao, Maite hingmo Manipuri rao. Akhe hasaoh wo tongnai blung porboto bsing yo, para bsing bsing tongnai khe tini yo Kuki rao khe gbang khe boro khe tong ou. Are bo ye tini yo phehlaimo pho thaoh ya khe, brao ni saimungma rao pho no thaoh ya. Akhe political bai dei khe chung naiphi nai sing khe, montri pho no tini Kuki rao no, ri ya ha, are phi pho no thaoh ya onglai tongmo ni baoh panda wo. Bo khupo khnamo bai nang brekhe ma tong pai, mchimai khna hing ye ma choung ou. Are bo ye khakchang ha, tre buskang video kta mai sa nai baoh panda wo nrao Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tong di.